Kakak mau cari lubang belut. Ayo ikutin kakak. Jauh itu lubangnya, Nak. Mama, ini kamu lagi. Kita cari lubang lagi ya teman-teman. Yuk, nggak ada isinya tuh. Gak ada. Oh iya. Nih teman-teman. Iya. Teman-teman kita cari. Ayo, Cari aja di mana? di sana. Yuk, let's go. Ini lubang lagi. Mana? Yuk, tengok. Wah, itu. Ih, belut itu. Ih, belut itu. Kena ngombak itu. Ngombak ya. Wah, dimakan tuh kayaknya. Ini kakak dapat Nih guys, kakak dapat belut guys. Ih, wah keren. Gimana dapatnya? Situ tadi lubang. Tengok tuh. Lihatlah sini mukanya. Jangan lupa subscribe bilang nggak? Jangan lupa subscribe teman-teman. Ini namanya. Belut. Lihatin lah belutnya. Lucu. Teman-teman. Wah pinter ya kakak megang belut. Masih hidup itu loh. Memang. Iya. Apa lagi? Pas lagi ya di lubangnya yuk. Oke, ayo. Biar dia jadi besar besok kita pancing itu lubangnya. Ini lubangnya. Lalu. Besar ya. Dadah, gitu. Dadah. Lengket. Kakak. Enggak jadi lengket. Ya cepat besar ya belut. Cepat besar ya belut. Besok kesini lagi dong. Ya. Ayo cari. Ayo let's go. Ayo, kita bareng belut lagi. Tuh, Nanti kita lepasin lagi. oke yuk dulu lah jalan sana.